beshishini lokulungisa imoto elizinze ePimville baphixene inhloko emva kokufumana isaziso esivela kumasipala kwiveki ephelileyo esibagxothayo kwindawo abasebenzela kuyo zingaphelanga iintsuku ezisixhenxe. Omnye wabanini uBrian Khumalo uthi baziqalela ishishini labo kwindawo evulekileyo ngeenzame zokulwa intswelangqesho. Ngaphezu koko, ilunga leqonga lesipolisa loluntu uSemdlovu lidiza ukuba elishishini licoce indawo ibisele isetyenziselwa ulwaphulo-mthetho layenza indawo ekhuselekileyo nesidima. Oonogada basekuhlaleni kunye neqela labo bashishina ngokulungisa imoto kwindawo yasePimville basingise kwiiofisi zikaceba ngelokufuna uncedo. Njengoko besithi banikwe iintsuku ukuba bathuthe apho basebenzela khona. Kube nencwadi eqhamuka la e-ofisini kukhansela ithi angi-evacuate ispace within 7 days, of which 31 days beyiphela ngeyi-31st, i-7 days yakhona izolo. So i-problem enginayo now, I can't find space, but I'm trying, I'm rushing to find space. Angeke ngiphume like khona indawo yona epromisayo, but it's out of this world. And leyo ndawo leyo kuyomele ngenza amaminsi ukuthi ngibhadale irent, iyabhadalwa ke lapha. So iyo i-stumbling block engizoba naso in this developing company. Abasomashishini bathi ukususwa kwabo abakuvisisi kakuhle kuba ukuba khona kwabo apho basebenzela khona kunceda ekwehliseni izinga lolwaphulo-mthetho. Inkinga ezoba khona lapha iyobuyisela emuva ku-slaughterhouse. So balidumbu manje. Once esuka lapha akusasi safe, and then ilento sithi be angasuki thina ahlale lapha since angena lapha asatholi idumbu, asatholi abantwana abalahliwe lapha, asakhendwa imoto lapha since angene lapha. Into esingathanda ukuyibona lapha ukuthi abasebenze bafundise nabantu laba abagcwele la elokishini, kusebenzwe kube nomsebenzi amathuba omsebenzi ukuthi abantu bazokwazi ukuthoba something. Lamalungu asekuhlaleni athi azimisele ukubamba intlanganiso nabathathi nxaxheba abafanelekileyo ukuze kubekho isisombululo esiza kusebenzela wonke ubani. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka.